Gadang ayahnya ya dia lah batang arah alam nyila saban lah di tepian ala kanduang di tepian sansai dan dinyo lana di mabu ya dia janji terlampau alam la sansai badan la manangguangan alam ay manangguangan tolong sampaikan Sirih manjunjul jadi kate pagalaran la manjulai karumpun bulu halaran karumpun bulu tolong sampaikan antolakini yama tuan menyasalaran la ulusian la manjura halaran la manjura tolong sampaikan Kula desari ayamah lantai jarang alam apa dan dirimbon maladu angan alamande maladu angan tolong sampaikan Kula de jadi ayamah pandai urang alaman lamba ada kojuon manangguangan alamande manangguangan tolong sampaikan Padila mudo yama arabah de angin laranda buahnya banyak de kolanan lulu halaranda kolanan lulu tolong sampaikan Lain tak dapat jadi adikaku kadin laranda dalam lagalan de tangi ko tumbuh halam mata tangi ko tumbuh di banyak kini Lana siyangi yama pantabagelang alamam maga jaman buntan de la bulallenyo halamande ay bulallenyo tolong sampaikan biyakan langi ya dia lana nyotabang alamam asale tinggan de la bangkallenyo halamande ay bangkallenyo tolong banagan simpanglah hampe yama kampung tilatang laranda ramide anande la muda muda laranda la muda muda hodimanyo kini pandai ya di akan membatinggal laranda nanta untuang deh kaba aju laranda kaba aju tolong sampaikan Analaura yama di balai balai halaman malahana baru mande di simpang hampe halaman di simpang hampe tolong sampaikan alam jasiko yama lahana mahinta halaman masih kiki bingwang de lana mandape halaman de ainan mandape tolong sampaikan